Шупашкарти тӗп пасар урамӗнче ларакан хӗрарӑм кӳлепине иртен-ҫӳрен тӗрлӗрен хаклать. Чылайӑшӗ ӑна урӑх ҫӗре куҫарма ыйтса хула администрацине ҫӑхав ҫырнӑ. Ҫак тӗллевпе уҫӑ хула порталта сасӑлав йӗркеленӗ. Кашниех хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерме пултарать. Вун-вун ҫул каяллах Шупашкарти тӗп пасар урамӗнче хӗвелҫаврӑнӑш сутакансем тӑнӑ пулнӑ. Вӗсене халалласа пасар хуҫисем 2016 ҫулта палӑк лартнӑ. Ӑна тимӗртен ӑсталанӑ, пӑхӑрпа сӑрланӑ. Йывӑрӑшӗ 300 килограмран та иртет, шел пулин те авторӗ паллӑ мар. Паллах, алӑ тӑсса ларакан хӗрарӑма кашнийӗ хӑйне майлӑ хаклать, ырлакан та, сивлекен те пур. Пирӗн ҫитмен пурнӑҫа кӑтартать. Парӑр тархасшӑн пӗр пус та пулин тет. Хитре, Шупашкара илем кӳртет. Ҫавӑн пек постоянно пӑхап это рынока килсессӗн. Мана килӗшет, кирлӗ мар убирать тума. Ӗлӗк килӗшет малтанхи вӑхӑтра. Халь безразлично, ничего выдающего ҫук. Лайӑх им те ҫук. В 2016 году Кайӑк-кӗшӗке ҫитерме ҫӑкӑр, укҫа-тенкӗ хурса параҫҫӗ, хӗрарӑм кӳлепи патне пырса ҫӳрекенсем. Ҫынсем чӑнах та ку палӑка илме ыйтса сасӑласан тӗп пасара шала лартатпӑр. Ҫакна та асӑрхаттарса хӑвармалла, харпӑр усламҫӑсен палӑк лартас умӗн малтан хула администрацийӗнчен ирӗк илмелле. Ку палӑка вӗсем пирӗнпе канашласа лартман. Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсен кӑмӑлне уҫӑ хула порталта хӑйсен шухӑшне пӗлтерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Георгий Кривошеин, Павел Ракитин.